Хьоме доттагӀий, яханчу программехь шун аьтто белира Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурни музей-заповедникан белхалой а, тхан съёмочни тоба а галайн чӀиже кхачарх хьокъехь хилла йолу материал тергоне эца. Хьалхарчу декъехь оха дийцаре дира 1944-чу шарахь 27-чу февралехь Хьайбахахь хиллачу къизаллех а, цигахь дагийначу адамех а, шайна цхьаллех цхьалха лаьттинчу хӀорамех лаьцна дерг. Иштта Хьижикхьара Анзорин Виситин гӀала а кхечира тхо, Анзорин Висит совет Ӏедало цхьана заманчохь ямартлонца вохийна обаргалла лело дезна хилла ву. Адамаш делла дӀадевлла, амма гӀаланаш хӀинца а йисна лаьтташ ю. КхидӀа а ТӀийстара Мухьаммад-Хьаьжин кӀант Мудара шела тӀехь дитина дика гӀуллакхаш довзийтира оха. Иштта ширачу кешнех лаьцна дерриг а. Ткъа хӀинца шуна кхидӀа йовзийта билгалъяьккхина меттиг Моцкъарара шира кешнаш ду. Сулейманов Ахьмадан топонимехь хӀара меттиг ЖӀарашка аьлла яздина ю элира Хизара. Вайна го кхаа муьрехь даьхначу адамийн кешнаш хӀорш хилар, Ӏеса динехь а, керстан динехь а, бусалба динехь белларш. Уьш къестош дина дозанаш а ца хаадели тхуна кхузахь. ЧӀожера, Хийистера схьа некъ тӀе кхаччалц дӀадоьллина ду цхьа халкъ хиллал адам. Уьш муьлш хилла, я цара хӀун лелийна, мичара, стенгара адамаш ду, цкъачунна къайле ю ястанца. Вай хӀинца Моцкъарахь ду, Моцкъарара кешнаш ду хӀорш, кешнаш кертахь. ХӀинца хӀара кешнаш долчу меттигах ЖӀарашка аьлла ду-кх. Сулейманов Ахьмада топоними тӀехь билгалдаьккхина ду и, тӀаккха и баккхийчу наха олу кху меттигах ЖӀарашка. И хӀунда олу кхунах аьлча, хьалха заманчохь и догӀу Ерта-Коьрта буьххьа лаьттина долу, языческий период долу заманчохь хилла йолу и храм йохийначул тӀаьхьа цигара тӀулг охьа а баьккхина, чохь килсаш йина хилла баха. 900, 1000 шераш далахь иштта. ТӀаккха цу заманчохь мел а цхьана заманчохь и керстан дин даьржина хилла баха кхузахь. Кхузахь, ГаланчӀожахь, дехьа, Эккхахь. ТӀаккха цу заманчохь иштта и нах дӀабихкина. Юха кху кешнаш кертахь хӀинца чӀогӀа цхьа ша кепара хӀума ду. ХӀинца хӀара вай уллехь лаьтташ долу черташ языческий период ю, цхьа шеко йоцуш, тахана бусалба динехь веллачу стагана хӀокху кепара чурт дугӀур дац. ТӀехь йиллина жӀар ю, го, дехкан сурт ду, куьг ду, маьлхан сурт ду. ТӀаккха эцу дехьа чурт тӀехь адам сурт дара, тӀаккха. Хьо дика леррина хьаьжча, жӀараш хилла тӀулгаш ду, белш кегйина, бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀорш Ӏеса динера хьадогӀуш ду. Эцу лакхахь чохь цхьа 500 метр ахьа ваьлча, оцу хи царний ахьа ваьлча, кешнаш ду. Иштта цхьа дика лам чохь дика йоккха меттиг ю-кх и дӀалаьцнарг цу кешнаш. Гендаргной кешнаш ю церан цӀе. Уьш Ӏеса динехь дӀабоьхкина нах бу. ТӀаккха Гендаргной Нашхара дӀабахана дика хан ю, Беной, Гендаргной, уьш вторичный переселение йолчу хенахь, одними из первых баханчух тера ду, где-то иштта 950 тысяч лет назад. ТӀаккха цу хенахь уьш дӀабахана хилча, 1000 шо мел кӀезга а хан йолуш кешнаш ду цигахь дерш. ХӀорш чӀогӀа шира кешнаш ду. Шен заманчохь поэт, историк, мохкбовзархочо Сулейманов Ахьмада иттех шерашкахь къахьегна мах боцу беркат дитина вайна топоним. Дукха ширачу меттигийн а, яртийн а цӀераш, боьлкийн а, хьаннийн а, хӀолмийн а, дийцина ца валлал силабал болх бисна. Тахана цо хьегначунна тӀетевжийла йолчу вайна атта хир кхидӀа талламаш бан а, меттигаш йовза а. ХӀинца оцу Харузинс, Миллерс шаьш бинчу талламаш тӀехь, шаьш йина оцу очерк тӀехь муха дуьйцу? Даже эцу Хьайбахахь лаьтташ йолу, и бӀов юучу заман чохь, цу юкъе бахийтина болу цхьаболу тӀулг, кхузара и килс йогӀийча, кхузара дӀа а баьхьна, и тӀулг бу аьлла яздина ду-кх церан. ТӀаккха цу заман чохь 120 шо, 125 шо хьалха хилла хӀума ду и, уьш Нашха кхачар. 1868-чу шарахь кхаьчна бу уьш. ТӀаккха цу хенахь хилла болуш баккхийчу нахе хаьтта а хьоьжуш, дӀаяздина хӀумаш ма ду уьш. ТӀаккха хӀинца кхузахь цхьа шеко йоцуш, иштта хӀинца дӀо даже маьждиг, кора тӀогӀал биллина болу и кура тӀулг тӀехь, сцена охоты эр ду-кх вай цунах, секхаӀ тӀозина волуш, таллархо а волуш, дехьа биллина сай а болуш, уллехь диллина жӀаьла а долуш. Иштта тӀулг бу-кх цигахь. Маьждиг юкъе тахана и санна болу тӀехь сурт долу тӀулг бохуьйтур бацара, и тӀулг шира хилар, хьалха заман чохь цхьана гӀишло тӀехь баьллина тӀулг хьаэцна, юкъе бахийтина хилар, цунах пайда эцна хилар гуш ду-кх цигахь. Ткъа иштта меттигаш ю-кх хӀорш, хӀинца хӀара кешнаш топоними тӀехь ЖӀарашка аьлла билгалъяьккхина ю хӀара. И топоними а эцна, баккхийчу нахе кхузахь бан а бина, кхузахь кхиа а кхиъна, хӀинца тӀаьххьале 10-15 шарахь дӀакхелхина болуш баккхийчу нахе иза пайда оьцуш хаьттича, и ЖӀараш бохург хӀун ду, и мичахь ю хаьттича, иштта и кешнаш долу меттиг ю, цунах олуш ю и ЖӀарашка бохуш, иштта цу баккхийчу наха тӀечӀагӀдора и хӀума, тахана иштта йоккха меттехь ду-кх вай. Ткъа хӀинца эццигахь цхьа гуттар а цхьа ша кепара чурт ду. Иза хьагарехь Ӏеса динехь иштта стаг дӀавоьллина, хьадийцарехьа, иштта дукха тӀаьхьа дехкина сурташ долуш, адамийн сурташ долуш сурт ду и, цига тӀе гӀур ду вай хӀинца. Дукха лелийта тхо цхьанхьара кхечанхьа доьлхуш, кхечахьара дехьа довлуш, хӀара меттигаш долуш цхьацца Ӏилманчийн язбен белхаш карла а бохуш. Тхо хӀинца тӀедоьлхучу юрт Ӏеса дина холмачхо хила там болуш ву элира. Цхьа сатуьйсийла нахана а луш, уьш Ӏехош, дахана хир ду-кх цуьнан дахар а. ХӀара эздий схьагӀина каш ду. ХӀокху кешнаш кертахь ду вай МоцӀарара. ХӀинца гой хӀокху юьрта тӀехь яхкина петроглифаш ю, адам хьесапехь диллина сурт ду. И догӀа го юккъехь жӀара кепара сурт ду. ТӀаккха тахана вай вежарш гӀалгӀаша шайн байракх тӀе тоьхна эмблема ю бохург. Иза ю. Тахана иза Нохчийчохь дукха меттехь ю, и знак. Кхо га йолуш ю, йиъ га йолуш ю, хӀара кхо га йолуш ю церниг санна, цара лелош дерг санна. ТӀаккха цхьа шеко а йоцуш, Ӏеса динехь стаг ву-кх кхуза дӀавоьллинарг. Жима дехьо дохкуш долуш бусалба динехь беллачу нехан кешнаш тӀехӀиттира тхо. Замано ширъянца йисина цӀераш а йоьшуш, бевзачийн ден-да а, цӀийнах болу нах а карорий те бохуш, лелаш хезар элира соьга кхузахь шен вешин яздархочун Яхьъяев Хьасанбин, Дала декъала войла и, хьаша цӀе йолчу дийцар тӀера турпалхо Чийтмаран Зовра кху кертахь дӀавоьллина ву аьлла. Бакъдолуш, ваьхна волчу цу къонахчунна тӀе зерат дар лакхарчу барамехь тӀеӀаткъам бира суна. И санна болчу наха лаьцна дерриг вайн кегийрхошна хаддаза дӀадовзийтар ду, къоман хатӀ ларош долчех. Жима оцу дийцар тӀера кийсак яло лаьара суна. Эрий а, хьеший а лаца аьлла биссина бара кху ков-керта вуьйцу хазарх, Чийтмаран Зоврах бӀо а боьлла. Чийтмаран Зоврин цӀе Москвахь паччахьан неӀар тӀе дӀаязйина ю олура ломахь. Шен денний-нанний дика хилла Чийтмаран Зовр ву вогӀуш, дӀасахила нах, нах дӀаса а баьхна ХьажийцӀахь Чийтмаран Зоврин некъ битира аьлла, ХьажийцӀера хабар хилира лома. Ломахь хьовха, берриге а махкахь, махкал арахь гина а, вуьйцу хазарх я гӀуллакх деана, Чийтмаран Зовр ца вевзаш жима а, воккха а вацара. Бакъдолуш, гӀиллакх хаза долуш ваьхна хилла Чийтмаран Зовр. Ткъа и санна болу нах масален бало лаьа, цара динчу дика гӀуллакхашна тӀаьхьабаьзна кегийнаш алсам хилийтар дуьхьа. Кху кертахь тахана вай бусалба дин хьахийча, цӀеран цӀе яххана гӀиллакхаш шен ненаций, деций дика хилла бохуш, гӀараваьлла вуьйцуш волу Чийтмаран Зовр кху кертахь волуш ву. Эвлаяийн дакъа а долуш хилла волу Зоврбек-Хьажа, 1938-чу шарахь велла волу Зоврбек-Хьажа кху кертахь волуш ву. Церан тӀаьхьенаш Гихча ГотарахьӀий, Роьшничохь ехаш ю. Иштта вуно генара хьайогӀуш истори йолуш меттигаш ю кхарш. Вуно шира. ХӀара МоцӀарха, хӀара гондӀара ЧӀармах, Хьайбах, хӀара меттигаш иштта дӀавахханчохь шира кешнаш ду, шира гӀишлош ю, циклопический постройка олуш йолу. ТӀаккха хӀинца вай дехьадоьлху ЧӀармахахь и гротовое захороненеш тӀе гӀур ду вай, тӀаккха цигара цхьа жима болх бийр бу вай, Дала мукъ лахь. МоцӀарара девлчий, ЧӀармах даха девлира тхо. Цигара шуна гайта лерина ду тархах чекх Ӏуьргаш дохуш дина долу маьлхан кешнаш. Цу чохь меттах хьаянза адамийн даьӀахкаш ю аьлча, теша хало а дара. Ванах, 21-чу бӀешарехь царех кхин бала боцу Ӏилманчаш муха хир бу олий. Лахара хьалахьаьжчий, бан беза некъ байчий, бакъдолуш, ницкъ алсам хуьлу. Ванах, и хӀун бола адамаш хилла те, кху тайпа гӀора эшонна хьаланехаш йогӀуш? Уьш гӀеллуш ца хилла те? Со-м и лакхе яйчи а гӀелйили. Цу тӀе 200 метр хьала некъ бан беза аьлча, со яа хӀунда еана техьа кхуза бохуш тӀе а йоккхуш. Амма шуна вай къомах доьзна дерг буххеза дӀадовзийта ларо а, доьналла дацар эший сан. ХьалагӀур ду-кх вай тӀаккха. Вай хӀинца хьалакхечи-кх йоккха маьлхан кешнаш тӀе, ЧӀармахара. ХӀара реестр юкъехь я яцара, но в своё время Чармахойский гротовый могильник аьлла, реза да а ву вай, уьш кхаьчча талламаш бина ю. Кхин цул тӀаьхьа талламхой кхаьчча меттигаш яц уьш. ХӀинца йош маьлхан кешнаш ду, иштта йоккха тархашха дегӀана. Цхьаболу Ӏилманчаш тӀебалийча, йоккха 300 шо бен дац бахара. Делахь, йоккха бӀаьстенан юьххье оха кхуза ялийна йоккха учёный тоба яра, Кримера баьхкина, царна юкъахь археологаш бара, историкаш бара, спелеологаш бара. Цара мел кӀезига 2000 шо хан ю бахара йоккхера, йорш. ДагӀа а даьккхина, кху чу нах бахка болийна. Ну, масийтта бӀешарахь юха чубохкаш лаьттина ма яй уьш. Вешан историца доьзна долу хӀуманца мел ду вай. ХӀокху тайпа маьлхан кешнаш Италехь, Францехь, Германехь каро дезара. Дуьне тӀекӀал оьккхуьйтур дара цара, и массо а даьӀахкан хешнаш цхьаьна анализ йохуш. 21-гӀа бӀешаре кхаччалц цхьана адамо талланза йолчу меттиган бала ца кхачар ду сан вайн кегийрхойх цецъялар. Берза Ӏуьрг воьдуш санна, веалар хӀуьттуш, чу текхна сан оператор. Уьш дӀагайча мукъане а шовкъ хир ярий те Ӏилманчийн уьш талла бохучу ойланца. Ӏаламат кандидатский а, докторский а белхаш язбан гӀирс бу Нашхахь. Тарханаш тӀе а хецча, дӀахьулуш йолчу исторически тӀаьхьенах пайда эца луурш кӀезиг карабо. ЧӀармаш чохь еш. ХӀора шо шира лоруш ю. Шира ларар хӀун ду хьуна аьлча, масала, и гӀаланаш екъалуш ю-кх хьалхийнаш, тӀаьхьийнаш, церан билгалонаш муха хуьлу, хьалхийнаш вуно грубый бина болх хуьлу, обтёска камней, чӀогӀа инзаре даккхий тӀулгаш тӀекӀал дохкуш, цхьа чӀогӀа грубый бина болх хуьлу цигахь берг, шуьйра пенаш долуш. Иштта аса кепара хӀинца хӀара вайн гуш ю-кх, чӀогӀа цхьа грубо бина болх бу-кх хӀара. Кху чӀармахь йолу могильник шайга ю иштта. И до Ялхарахь, Вийлахахь, Ӏамкъахь цхьа йолу иштта, хӀинца и пещерный город олуш ю, Ялхаройский шиъ комплекс вай. Уьш дика тӀаьхьа хилар гойту-кх хӀинца цигахь бинчу балхо. ЧӀогӀа иштта даккхий Ӏуьргаш дан дац цигахь чу волуш. Иштта 50 на 30, 50 на 50, иштта Ӏуьргаш долуш, гондахь цхьа хаза орнамент еш, цхьа карниш еш. Хьо чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа два яруса, ши комнат, кхо комнат, цхьа чӀогӀа леррина бина белхаш бу. ХӀинца кху чохь и тхов вайн гуш бу, чӀогӀа цхьа как попало гӀо дала биттина бу-кх хӀара. А цигахь ша иту хьаькхина санна тхойнаш ду, пол ю, иштта хьала а ваьлла, ахьа вуьйш цхьа миндар болуш санна, иштта меттигаш ю чохь. Уьш дуккха тӀаьхьа йина хилар билгалонаш ю-кх уьш. Ткъа хӀинца хӀокху кепара ширачарах ерш, эцу ГаланчӀожахь ю, миндар юххе олуш ю цига цхьа меттиг. Цигахь чӀогӀа цхьа ша кепара уникальный меттиг ю, йоккха хьех ю цигахь, тӀаккха цу хьех чохь иштта кегий хӀара гротовый захороненеш ю. ХӀокху тайпа адам дӀадоллар дуьххьара мезолит муьрера схьа ду аьлла ду. Цу заманахь адам дӀадолуш лелош шен Ӏадат хилла, эхартан оьшура аьлла шеца цхьацца герз, тӀедохам, пхьегӀаш, кхидӀа а веллачун оьшун дерг нисдеш. Таро йолуш стаг веллехь, цунна эхартан гӀон олий лай ве а вей, цуьнца цу маьлхан кешнаш чу вуьллуш меттигаш а хилла. Кху маьлхан кешнийн кепаш, къаьмнаш исторически кхиаре хьаьжжина хилла ду. Археологически талламаш бича, вайн билгалдер дара, муьлхачу муьран герга адамийн даьӀахкаш ю кху чохь ерш. ХӀинца хӀокху кепара хӀара меттигаш чӀогӀа кӀезиг ю бах дуьнен чохь. Я бӀаьстенехь шолгӀа баьхкина вара уьш кхуза, Кримера баьхкина цхьа учёный талламхой тоба яра кхузахь. ХӀара кешнаш шайна гича цец а болу биснера-кх уьш. Цара шаьш долчохь ю бахара, иштта хӀара санна гротовый захороненеш. Шаьш долчохь ю баха цара, кхуза Кавказехь ю баха цара юха, Турцехь ю баха. Ну, шайн эшам хӀун бу баха хьуна аьлча, шайн есу баха чохь даьӀахкаш йоцуш. Кхузахь чохь шорта даьӀахк ю. Алей, какой у вас материал для работы? Почему никто не работает с ним? Почему не устанавливаются даты, не проводятся анализы бохуш? Цец буьйлуш, цец акха болу бара-кх уьш юха вайн меттигашах. ХӀинца йоккха вай исторически меттигашах. Тахана хӀинца шуна ма-гарра, иштта хӀара кешнаш ду-кх. ХӀара лаьмнаш дӀалаьцна, юго-запад Чечни эр ду-кх вай, Галанчожский район дӀалаьцна лаьтташ, Нашхахь, Эккхахь, Ялхарахь, Пешхахь, ГаланчӀожахь, Вийлахахь, Терхьехь, хьо дӀавахханчохь, хӀокху кепара гротовый захороненеш ю, тӀехь жӀараш йолуш кешнаш ду, тӀаккха языческий период ларуш, тӀехь тӀулгаш хӀиттина, цу тӀулгаш тӀехь дехкина цхьацца сарш долуш, петроглифш долуш, иштта оцу кепара захороненеш ю. Тахана йоккха кешнаш, кхузахь йоккха кешнаш тӀехь хӀинца таллам бича, аса даьӀахкийн анализ йоккхуш, кхидерг деш, йоккхарна тӀехь бан безаш болу болх бича, йоккхара дукха хӀума билгалдоккхур дара-кх вайна. Хан юй и, хетарехь доцуш хӀума тӀаккха, хӀа, иштта ду, цу чохь дерг иштта ду аьлла, уверенно къамел дан йиш йолуш хӀума хир дара-кх и. Тхан Ӏаламат хаарех йоьзна хир йолу экспедици таханен чекхъели. И юханехь бан беза некъ бац улле. Тхо тешна ду, шун дог дуьзна аьлла, вай бийца болчу бухах. Уггаре а хьалха вайна оьшург кегийрхой бара, хӀара санна долчуьнца шен дахар дозалораш. Дера Ӏилман кхане атта ма яц. Цо стаг дуьненан бахаме ца вуьгу. Амма цуьнан цӀе тӀехьаьжча тӀаьхьенна юьсу. Шен къоман долчуьнга хьан дерриг довзар тӀехь сутара вара и, хаарча вара и, хьекъалча вара и олий. Дуьне-м дӀадер долуш ду, кхузахь дӀабоьхкинчу нахана ма-даллара. Амма лазаме дерриг ду, и хӀун нах хилла, цара хӀун лелийна, церан Ӏер дахар муха хилла те, и вайна хаа йиш ца хилар. Дала лардойла вай эсдарех. Баьхначийн хӀолламийн сий дан вайн дола хетахь, вай дерий теха и цхьамма а, рагӀ массарна а ю.